Асхыз аймандағы Сафьянов алдағы жылғы сылаурымады, екі квартиралы тұрылыр тұрылып шалыр. Алының бір басында қалған жылырды, бос бүдірінген екі тұрып бар. Бүнгі күнде алды сегісілі сөбірі жұртыпша, көп сабызы тынаға сықпарған кізілер. Үкілі шет сөбірі, олған саны онға да шетпенжі. Алты өгірінжіні өк белтіріндер автобустық тарчалар. Шылсай мұнда ән тұрылыр саны қозылып одырша. Анзы шұртағжыларыны тың қомзындырша. Итсі алының бір базынды үкі шылмының алныңдоқ дүрт кізі шер алсалған. Бұтысға тері анды бүдірігілерде апарыл бенжалар. Алды садық тұрозыда ашуғыл. Мұндағы шұртағжылар бос техникасының астамақаларға аймақ кініндер алайба ағбан ғоротсар шүрідірлер. Бүнгі күнді кішік алдағы әнік қой тұшатқан кізлерге инам алу үшін қазына полызы берілші. Ше ол бес басқалы тері төлелші. Біздің бүнгі күнді малардың шүртіп сөзін. Малар қойлар. Балар ғорытса барлып сұғанар. Кел болыс селер. Күнді малардың үшін ақсал селер үсі. Кішік алы жақты келедер үшін республика программызы қосыра Сафьяновты болған атынықтың әзіне тұрыны ебіргіз шерін седеніп саларға на ағыстар берілген ар. Аға қозы мұнды олған ар ойна жаң ашық бүдірілген. Бүнгі күнді аның көрімінде қарық өріндір бенжі. Итсі шайғыды аның-маның шылысқан олған ар анды толпарша тіпшелер шұтағжылар. Орындағы шон үлгідегілердің үдік тасқарғы шарытқы тартберірге сұрынған болған. Сайғызынды освещение 50-ты үклюшат болзаның, 11 жасты үзір жыңныр. Сайғызын керекте жоқ болған. Нада қысқызын освещениедегі. Пенсионерлерге, но... Әжеттерге мұнда не бүгін үшірдегі. 9 жоғы. Тастық базы кішік алы жақтырды, шетірні тұтқыларға сейдік. Андағы қоңдай бүнгі күнді Сафьянов алды. Итсі мұл тударға мұнды оға алғым базы істігі шер. Антонина Тамачакова, Евгений Чаптыков хабарларға.